Tun lha iga het ding uva, Hahat nu na, langa Hahat nu. Ma khun phat masanga social media video khat na kana li chu na. Nupi le nungah kihet khen theina dinga na. Kachi ka sei lon chu hile, mi tamtah in ana vetdoh di chu. Ka gingcha in, tina chu ama Hahat hi kan ha ka me. Anu, tua hi anu, insung khat kahi ve, amaho toh na, ga het thei khat na chu kan seidoh na chu, insung khat he tina chu kingailutna lang panga hi na. Chena bana jong chu, tuni lha hi ginchat umlou beh khat ahin bol kit in na, thilpha bol ti di dan tan tin. Kan vetsah diu tam, guys. Ka vetsah nom behseh kit lou ahivang a lou thei lou na. Thil mantam hi na ka it ahitai. Vetsah di jong. Ipi le khat ven vetsah ang kate. China. Api ti dam, achal ti dam na len tah khat hi. Ka dop bul lou ahitai na khai so jou pong e. Tun lha hi chi present hin bol hin na. Cho insung min. Mukbang ana bol din ati hin na. Cha hi. Mukbang chu insung mukbang hin na. Kingailutna jal a hin peu hin aman jong. Achunga kipa thu kan sei in china bana jong chi acha hi. Hoi jong hoi na, chi tabang acha hi. Alit jong kidang hi. Sel 800 beh vang hinte. Akile jing e. Tun lha hi present hin bol he. Ti chu viewer so jousen ana ve uvin lang ama. Ma comment nung kila ji vo acha. KG a 500 nga bo. KG a 500 nga. Nang kila thei u he, tua jong ju nalai he na. KG a jong man tam ta. Asa hi pui e, ajeh chu alim toh i vet na hi la, acha hi gih mong mong he. Vohcha khat te jong kibang mai thei he. Agih dan jong. Amasa chu. Ka ju te ni chu, KG 5 ha ba, che cha KG 5 le gram na 7 ho. Tua chu ka sei hai khat um kit in na. Tuni lha mukbang hin sponsor he nu hi in na. Amin chu jamo na man hilou in na. I het nom diu hin khatvei ga seidoh ing kate na. Nu Lhaingah na, i ga het thei diu a chu. Ajeh chu memory a jong, memorial dinga jong kin koi mai thei hi na chu amin chu ga seidoh lou jong. Apoimo in ati na chu amin ho jong kan seidoh chom hitan tin na. Chi, he nu hin nasatah hi channel ho jong hin support jing hin na, chuteng le Facebook hin nang YouTube jong le nasatah in ei support in na. Ga het thei dinga jong, ga het thei dinga khat na hitan. Ga het thei dinga ani chan na chu hi a le, i sopi pau tu masanga ana bei, Thangginhao chu na het diu hin na. Ama chu anu hi. I loi pau Thangginhao. Kipa me, nangho jong damsot uvin nang, na insung jong damsot uvin tin, achuteng le vangphatna in chenna, chuteng le kisunna Pathen in ajat jan hin pe tau hen ti chu. Kei kamchanga ka seidoh thei bou hin na. Kithopina jong achung chuna ka bol thei jong um dih pon. Nei kithopi u hi ka kipah e, ti hi ka phon lou di chu. Kei mi hina ahi pon ati na chu. Nasatah a phongdoh hi jong leng themkhat. Nalmo lheh jong le, chapang lunggel neo a kina lai jin. Tehse ho lunggel tabang ka gel thei hi lai in. Jong le, ka sei thei kham kham chu kan sei hin, teng ka sei khel, ka sei val ma le viewers hin, viewers ho hin, achuteng le, insung mite jong le, nei ngai thim un lang, nin support jing un tia kang tau he, kipah e. Amen.